Kazu José Bernardo mate iha sela, Ministériu Públiku alega arguidu membru PNTL tolu ho pena efetivu tinan 5. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Tersa ne'e, kontinua halo julgamentu ba kazu José Bernardo ne'ebé mate iha sela detensaun Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, iha fulan Setembru tinan 2022. Iha prosesu julgamentu ne'e, Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika pena efetivu prizaun tinan 5 ba arguidu membru PNTL ho inisiál TDCPE TVAAM, ne'ebé momentu ne'e halo prosesu identifikasaun iha sela Komandu Munisípiu Dili, tanba faktu sira iha akuzasaun Ministériu Públiku ne'e provadu hotu. Razaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena ba arguidu na'in-tolu ho pena prizaun tinan 5, tanba faktus provadu katak momentu ne'ebá prosesu ne'ebé arguidu AASG nu'udar polísia investigadór bá foti matebian José Bernardo iha nia uma, hodi bá halo identifikasaun iha Komandu PNTL Dili, no entrega matebian José Bernardo ba iha arguidu TV, hodi detein iha sela identifikasaun durante oras 12 ne'e, la tuir prosedimentu legál, tanba detensaun ne'e fora husi flagrante delitu. Tanba ne'e Ministériu Públiku haree ba arguidu na'in-tolu nu'udar membru PNTL uza podér hodi detein José Bernardo la tuir prosedimentu legál ne'ebé mak iha. Nune'e Ministériu Públiku konsidera arguidu na'in-tolu ne'e ninia hahalok prenxe ba krime sekuestru ne'ebé previstu iha artigu 160 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Iha biban ne'e asisténsia judisiál husi matebian José Bernardo husu ba tribunál atu aplika pena prizaun tinan 2 to'o tinan 8 ba arguidu membru PNTL na'in-tolu ho inisiál AASG, TDCPE, TV, ne'ebé momentu ne'ebá bá foti matebian José Bernardo hodi submete ba prosesu identifikasaun. Nia hatutan maske relatóriu médiku ne'e hateten José Bernardo tara an, maibé asistente husu ba tribunál atu kondena arguidu na'in-tolu ba krime sekuestru. Ho alegasaun Ministériu Públiku ne'e, defeza husi arguidu na'in-tolu, AASG, TDCPE no TV, husu ba tribunál atu absolve sira-nia kliente husi krime sekuestru. Tanba tuir defeza arguidu AASG, krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu sira-ne'e la prenxe, tanba momentu ne'e arguidu sira nu'udar membru PNTL simu keixa husi vítima Gaudêncio nia família, ne'ebé hateten katak nia alin hetan baku husi José Bernardo, tanba ne'e hanesan membru PNTL hetan autorizasaun husi komandante hodi kontinua prosesu kazu ne'e. Nune'e iha momentu ne'ebá kedas arguidu bá iha matebian José Bernardo nia uma hodi foti matebian atu submete ba prosesu identifikasaun. Destake hatutan momentu ne'e hafoin halo identifikasaun hanesan membru PNTL, tenke asegura nia, nune'e José Bernardo labele hetan perigu tuirmai, tanba ne'e asaun ne'ebé arguidu AASG halo ne'e bazeia ba artigu 52 no 53, númeru 4, ne'ebé fó kompeténsia atu halo identifikasaun ba ema ne'ebé konsidera halo krime, tanba José Bernardo momentu ne'e halo asaun hasoru matebian Gaudêncio to'o baixa iha Hospital Nasionál. Nune'e atuasaun ba José Bernardo tuir prosedimentu legál bazeia ba artigu 52 no 53 alínea 4, tanba ne'e la iha provas atu kondena arguidu sira ba krime sekuestru. Hafoin tribunál rona tiha alegasaun husi Ministériu Públiku, asistente judisiál José Bernardo nian no defeza sira husi arguidu na'in-tolu, tribunál marka fali audiénsia julgamentu ne'e ba loron 16 fulan Juñu tinan 2025, tuku 2 liu minutu 30, hodi halo leitura ikus ba kazu ne'e. Audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu José Escorial, Afonso Carmona no Francisca Cabral. Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Adérito Tilman, matebian José Bernardo hetan asisténsia judisiál husi Adelina, arguidu na'in-tolu hetan asistente legál husi Defensór Públiku Eustáquio Guterres, Juvina Yenes no Henrique Maris. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.